Houkhiba September Kuntragi numidangwairamda Uripokta macha private tution louba chatkhibadagi Thiba Khangdana Leiriba Thoubal Awang leikai Sanjembam Leirak Akoijam Angou Langla Langjil lakliba tang phaobagi manungda leingak na Puthoktrabadi Akanba Khongjang Changshillagani haina thoudok asiga mari leinana ngasi shemkhiba na chekshin thamlakli ngasi nungthil gi mihut singa pawngi singa unaba amada gi ko convener Sanjembam Sorojini na hai Akoijam Angou Houkhiba September Kuntragi numidangwairamda Uripok Leiba Private Tuition Center amadagi macha louba chatpada Uripok Iboton Sana Higher Secondary School manaktagi amuba machugi bolero tongdana lakpa sakhangdaba miyoi kharana phaduna pukre haibase imung manungna leingakta wakatkre loinana tongan ba lupsingna mahakpu faba punba leiramnabasu thadok piraknaba haizaba leikhrabasu ngasi numit 12 ni mapung faraklaba faubada Langla Langjil amata fangba leitre lamdam asigi miyamgi lanthum amasung punsi ngak senba haibase leingak asigi tawphadraba mathongne maramaduna Akoijam Angou Langla Langjil leingak na numit mangani manungda puthokadabane karigumba leingak na tumina leishilabadi JSC asina lamdam asida leiriba tongan ba CSO singgi matengal loinana makhal makha kyagi khongjang changshillagani haina mahakna makhatana phungdorakhe Chiri Akoijam Angou sibu phangnaba thinabagidama khoi JSC ama khoi semjare JSC si khoi ngasi tang 10 ga nithoi tha 10 aduga 2024 sida semba hauba ngasi tarang ni suba mahang mangi numitse aduna khoina atopa numit mangani amaga khoina matam thajari hairiba numit mangani sigi manungda mari lena punamakna mabu kanagumba organization singna phajan punjan biba leiragasu magi maran karino tek kaidana imung manungi amadi leikai gi punamaki oina yengbiraga minungsiga loinana mabu thadok pirakna ba khoi appeal tawjari loinana masiba da mangre haina khoina mising report su thajaraba paper da kayara phongjaraga su manipur leingak ti maikai digi sini haibusu khoi karigumba paw amaba khoi da phangba ngamde maramaduna ngasidi khoi je sisema banina makhata ba khongjang mabu phangnaba thinabagi dama khoi akanba khongjang miyang ba loinana khoi changsanabagi dam da je sina ngasidi khoi sem sare